สวัสดีครับ1 2 3เช็คครับก็เริ่ม เริ่มไลฟ์แล้วนะครับขอเช็คสัญญาณก่อนนะครับสักครู่นะครับฮัลโหล1 2ฮัลโหลเช็คตอนนี้ก็เริ่มไลฟ์แล้วนะครับสำหรับงาน NAB นะครับตอนนี้ถ้าตามเข้าดาวก็เหลือประมาณ11 นาทีนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มไลฟ์เพื่อจะพูดคุยกันก่อนเริ่มไลฟ์แล้วนะครับขอเช็คโอเคเช็คเสียงโอเคนะยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเรื่องเสียงตัวนี้เช็คก่อนเพราะว่าคงจะอยู่อีกยาวนะครับใครกำลังดูนะครับไลฟ์อยู่นะครับทาง YouTube นะครับเข้าไป YouTube ของ Blackmagic Design เราก็จะเห็นไลฟ์นะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนละภาพนะครับแล้วก็โอเคตอนนี้ใครกำลังดูนะครับไลฟ์อยู่นะครับทาง YouTube นะครับเข้าไป YouTube ของ Blackmagic Design โอเคเสียงน่าจะมาก็วันนี้ก็อยากมาชวนคุยอันนี้ก่อนนะครับก็คือจริงๆก่อนงานที่จะเริ่มนะครับหลายอาทิตย์เลยนะครับหลายช่วงเวลานะก็ทาง Blackmagic Design ก็มีการอัปเดตนะครับมีการอัปเดตสิ่งใหม่ๆเยอะเลยครับหลายๆอย่างนะครับก็มาชวนคุยก็มีอันนี้ครับที่อัปเดตที่เอาเรียกว่าอัปเดตใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะครับอัปเดตใหญ่ๆของเขาก็คืออันนี้ครับ Blackmagic Camera App นะมีการอัปเดตที่น่าสนใจก็คือกับมีการมอนิเตอร์เสียงด้วยหูฟังได้แล้วนะครับถ้าเกิดใครใช้ตัว iPhone นะครับตั้งแต่เวอร์ชัน12ขึ้นไป11ขึ้นไปนะครับเราก็สามารถใช้ตัว Blackmagic Camera App ได้นะครับก็แนะนำให้ไปอัปเดตนะครับตัวล่าสุดก็สามารถมอนิเตอร์เสียงครับในขณะที่ถ่ายทำไปได้ด้วยนะครับแต่ที่เจ๋งเลยคือตัวนี้ครับแหลกโฟกัสครับมีการ P โฟกัสได้3ตำแหน่งก็สามารถแหลกโฟกัสได้นะก็จิ้มเป็นจุดๆได้เลยครับสามารถเลือกจุดโฟกัสได้นะครับถ้าเกิดเราเคลื่อนกล้องไปแล้วไปถึงจุดไหนมันก็จะทำให้การโฟกัสตรงอย่างที่เราต้องการอย่างที่เราซ้อมไว้นะนี้ก็เป็นการทำให้กล้องมือถือนะที่มีแอปที่ดีเนี่ยสามารถทำให้ถ่ายครับทำให้ถ่ายได้เป็นใกล้เคียงกล้องซีนีมาจริงก็ไอคุณภาพอาจจะคนละเราไม่ได้เทียบกันแต่ว่าหมายถึงว่าวิธีการทำงานเขาปรับให้มันดูทำงานได้น่าสนใจขึ้นเนาะแล้วก็ในเวอร์ชันของกล้องเวอร์ชัน14-15ของ iPhone นะครับก็ใช้เลนส์48 มิลได้แล้วนะครับแต่ที่น่าสนใจคือตอนเราหมุนกล้องนะครับหมุนกล้องแนวตั้งแนวนอนเนี่ยก็การตอนที่มันสมูทเรียกว่า transition ระหว่างการหมุนเมื่อก่อนมันจะทื่อๆเนาะอันนี้มันจะมีการสมูทมากขึ้นนะครับก็ใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์หรือพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าเสียงเป็นไงผมไลค์ไปทั้ง3ช่องทางเนาะทางหน้าวอลใน Facebook นะครับทาง YouTube ด้วยนะครับถ้าใครอยู่ในช่องทางไหนก็กดหัวใจกดไลค์เข้ามาก็ได้นะครับจะได้รู้ว่าท่านอยู่ด้วยกันเนาะผมว่าจริงๆก็อยากจะปกติไม่ค่อยได้นั่งฟังตรงนี้ก็คือจะหลับไปก่อนนะทุกครั้งของ Blackmagic ที่เป็นงานเขาเห็นปีนี้ก็คือ5 ทุ่มโอเคดูซะหน่อยกับไหนๆดูแล้วก็นั่งคุยกันไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรก็คุยกันไปสดๆแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันต่อเนาะไปดูดีเทลของเขาแล้วก็เรามาคุยกันต่อถึงตัว Product นะเขาก็แง้มๆมาแล้วครับถ้าใครได้ติดตามก็จะเห็นว่าแน่นอน Blackmagic สปอยล์ไปเลยใครยังไม่เคยเห็นภาพก็คือเวอร์ชัน19แน่นอนนะเขาถ่าย
มีคนเขาแคปถ่ายภาพนะครับมาจากที่หน้างานนะเป็นคล้ายๆใบปลิวใบปิดแรปตึกครับผมก็ไลฟ์ทั้งทาง YouTube ด้วยครับทางเพจหน้าวอลด้วยทางเพจอจต.ด้วยครับ3 ทางเลยนะครับใครมาแล้วก็รบกวนรายงานเสียงหน่อยนะเสียงเป็นไงตอนนี้ผมใช้ไมค์เดี๋ยวมันจะมีเสียงจากทางนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับขอแชร์ YouTube แป๊บหนึ่งนะครับ YouTube แป๊บหนึ่งก่อนนี้มาคุยกันก่อนก็เลยไม่กี่นาทีครับเดี๋ยวก็จะเริ่มไลฟ์จริงนะก็ใช่แล้วครับผมขอเช็คจากทาง YouTube น่าจะโอเคก็อันนี้นะครับเดี๋ยวดูทีนี้ก่อนนะที่เรายังคุยกันอยู่ก็ของ Blackmagic Camera App ก็ถือว่าอัปเดตได้หลายจุดมากเลยนะครับทำนะครับที่สำคัญก็คือกับโชว์โปรเจกต์ในหน้ามีเดียได้เร็วขึ้นเนาะเราจิ้มเข้าไปนะครับเข้าไปในแอปมันจะเห็นครับแล้วก็ลดความหน่วงของสัญญาณครับโอเคแล้วก็แสดงชื่อรีวเทคซีนในขณะที่บันทึกผ่าน HDMI เนาะอีกอันนึงนะครับก็ที่น่าสนใจที่มีการอัปเดตเรียกว่าอัปเดตเยอะนะก็คือตัวนี้ครับตอนนี้ทางของ NAB เขาปล่อยเสียงมาแล้วนะครับปล่อยเสียงมาคุณเจนบอกเพลงหลอนๆเดิมๆมาอีกแล้วก็อีกประมาณ4 นาทีนะครับเดี๋ยวเราคุยอันนี้ต่อนะครับก็คือ Blackmagic Camera 8.6 Public Beta นะครับตัวนี้ก็ใครมีกล้องนะครับ 4K ครับใครมีกล้อง 4K นะอย่างผมเนี่ย Blackmagic Camera 4K เนี่ยสามารถไปอัปเดตได้นะครับก็ทำให้เป็นกล้องเหมือนเป็นกล้องใหม่เลยครับกล้องมีอายุต้อง 5-6 ปีแล้วนะครับก็คือสามารถอัปโหลดคลิปนะครับจาก Media Pool ขึ้นไปยัง Blackmagic Cloud ได้เลยนะครับในนี้มีข้อแม้ว่าเราต้องถ่ายลงในการ์ดนะถ้าเป็น 4K ก็ต้องถ่ายใน CFast card เนาะเพราะว่าเขาจะใช้ตัวช่อง USB-C ในการอัปโหลดคือเสียบมือถือเราเข้าไปในช่อง USB-C ครับจากการเป็นกล้องเหมือนกล้องใหม่เลยครับแล้วก็อีกที่ชอบอันนึงก็คือสามารถเอากล้อง Blackmagic ของเราเนี่ยมาทำเป็นเว็บแคมได้นะก็คือใครมีเลนส์ซีนีมาที่มีโบเก้สวยๆนะครับเอามาถ่ายก็หรือเป็นอนาโมฟิกอะไรเงี้ยสามารถมาใช้ได้เลยนะครับทำเป็นเว็บแคมเชื่อมเอาไปใช้กับพวกโปรแกรม eCam Lite หรือพวกโปรแกรม OBS อะไรพวกนี้ครับก็เดี๋ยวก็ใครมีกล้องอยู่นะครับก็สามารถไปอัปเดตได้เนาะตอนนี้ก็เหลือประมาณ3 นาทีนะครับก็ขอบคุณคุณหนุ่มนะครับคุณหนุ่มก็ถ้าอยู่ก็คุยกันเปิดดูไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะดูไปด้วยแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยว่ามีอะไรบ้างนะบางอันอาจจะไม่ทราบแต่เดี๋ยวจะมีทีมเทคนิคเชียนคอยซัพพอร์ตอยู่ว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวที่อัปเดตนะครับ2 ตัวแล้วก็มีอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับมีมาเรื่อยๆ
ก่อนที่วันนี้จะเป็นอัปเดตจริงนะครับก็เดี๋ยวผมตัดกลับไปที่ตัวนี้นะครับท่านจะได้ยินเสียงทั้งเสียงผมแล้วก็เสียงของเดี๋ยวจะมีคุณแกรนนะครับคุณแกรนซึ่งเป็น CEO ของ Blackmagic มาน่าจะมาเป็นคนสาธิตนะครับคุณแกรนแกเป็นคนชอบสาธิตเองเนาะก็เหลือ2 นาทีโอเคนะ1 นาที2 นาทีครับก็ผมอาจจะเบาเสียงซิสเต็มเป็นบางช่วงครับถ้าเกิดช่วงที่พูดผมจะมิวครับแล้วก็อาจจะบรรยายไปอาจจะเกิดเรียกว่า reaction เนาะ reaction อาจจะตื่นเต้นกับสินค้าบางตัวอะไรเงี้ยครับก็เป็น reaction ไปแล้วกันเหมือนดูคนเดียวแล้วก็ทำ reaction ไปด้วยนะก็คนอย่างเราก็คือไม่ได้ reaction อะไรศิลปินดาราอะไรก็ reaction กับสินค้าใหม่ๆที่อาจจะต้องเสียเงินอะไรประมาณนี้นะครับก็ใครที่รอดูแล้วอยากเสียเงินที่เห็นมีแพรมๆมานะเป็นสปอยมาก็มีกล้องเนี่ยกล้องเออร์ซ่าซีเนเนี่ยเขาแรปตึกอลังการใหญ่โตมากเลยมาดูกันครับเมาส์น่าจะเป็นเมาส์ PL เนาะเออร์ซ่าซีเนจะมีเรียกว่าขนาดเซ็นเซอร์เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันก็ใครดูอยู่ก็เปิดตัว YouTube นะครับเข้าไปใน YouTube แล้วครับ Search Blackmagic Design นะครับเขาตอนนี้เขานับเหลือ30 วิแล้วนะครับก็นับถอยหลังก็มีอะไรที่ถูกใจนะตื่นเต้นก็พิมพ์เข้ามาในแชทได้นะครับคุณหนุ่มน่าจะอยู่ด้วยกันเนาะดูไปด้วยกันนะครับก็น่าจะผมว่าน่าจะกินเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับน่าจะถึงประมาณเที่ยงคืนก็อาจจะบางช่วงก็อาจจะตัดหน้าผมออกบ้างเนาะมาแล้วครับมาแล้วเทรลเลอร์อันเดิมเปิดเต็มจอเลยนะครับตอนนี้เปิดเป็นเทรลเลอร์ที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นผลงานจากการเกิดเสียงของใช้ซอฟต์แวร์Blackmagicก็เป็นตัวอย่างที่ชอบเอาไปเปิดให้เวลาทดสอบด้วยก็มันก็อลังการดีตื่นตาตื่นใจสวัสดีครับคุณต้นจากพาเที่ยวสตูดิโอสวัสดีครับก็นั่งดูไปด้วยกันนะครับเสียงเป็นไงบ้างครับผมโอเคนะตอนนี้ผมพูดด้วยนะแล้วก็เสียงจากทาง YouTube ด้วยได้เสียงข้างล่างแล้วก็ผมจะกดมิวเสียงจากทางหน้าจอออกไปนะครับท่านก็ดูไปด้วยเนาะก็ถือว่ามานั่งดูด้วยกันนะครับจริงๆของอย่างเวลามีของ Apple อะไรพวกนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะผมมันดึกจะมาดูตู้ตอนเช้าแต่ไม่ได้ทีนี้ก็ขอดูสักหน่อย I'm Graham from Blackmagic Design, and I wanted to give you a quick up. So there's quite a lot to talk about, so let's get started. Now, first I wanted to talk about SDI routers. We have a new Video Hub router today. It's called the Blackmagic Video Hub 120 by 120 12G. มาก็ศาสตร์เลยนะครับ Video Hub ตัวใหม่120 12G กับอันนี้ก็ And like the other four models, it's all 12G SDI, and all the SDI has reclockers, and all the connections use standard BNC connectors. อันนี้ถ้าใครเป็นโรคกลัวหลุมนะครับหรือรูน่าจะน่ากลัวนะอันนี้เดี๋ยวต้อง
ต้องให้น้องจินนะครับจากทาง Blackmagic Design หรือเป็นคนที่ทำงานสายโปรดักชันนะครับน่าจะตื่นเต้นนะครับกับวิดีโอฮับ120เหมือนตัวก่อนก็จะออกเป็น80มาเนาะใช่ไหมฮะตัวก่อนเหมือนคุ้น80ผมก็รูพรุนน่ากลัวแล้วด้านหลังโอ้ตอนนี้120คูณ120ตัวใหม่ใหญ่กว่าเดิมโหดจริง but it does also have the software that updates via Ethernet and USB, and it uses the free software utility that we have for Mac and Windows. Now, it also works with the external hardware control panels. So ก่อนนี้เขาก็พูดถึงดีเทล an internal backplane. ของตัว Product นะครับก็ผมก็ไม่ได้ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยปอกราคามาแล้ว in stock โอ้ไม่รอช้าเนาะ Product ตัวแรกนะครับอย่างรวดเร็ว It's almost the same price as the fully populated Universal Video Hub 72 model, but this router is twice as large, plus this router is all 12G SDI, so it's much greater value. I think it's a really good replacement for the Universal Video Hub. Now, we expect it to be shipping in around 5 weeks, and with this model, we now have a really great range of 12G SDI routers with 5 models in total, so it's really exciting. So next, I wanted to talk about our ATEM switches. Now, as you know, we have an ATEM. ATEM switcher มาตัวไหนเอ่ยIt's obviously a pretty simple name. So let me show you. I'll bring it out. มีหลายคนรออยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้คาดเดาก็เดาถูกนะสายโปรดักชันเนาะก็ Constellation 4K เดี๋ยวต้องสายSDI มาครบเลยตัวนี้ค่อยยังชั่วหน่อยครับรูไม่เยอะ สวยเลยkeys in it, and that's on each ME. So it's actually 8 ATEM advanced chroma keys in total. It has a big immediate pool, so it's got 40 stills and up to 400 frame animations, or 1,600 frame animations when you run the switcher in HD, because obviously it works in HD. Now the Fairlight audio mixer is bigger because it's got more inputs. It's now got 2 DVEs, this is all the same as the HD model. It's basically double a 1ME model and half a 4ME model. Now the difference with this one, say over the 1ME model, is it's got a SuperSource processor. Now SuperSource is an independent sort of compositing engine that's built in, and it's got 4 DVEs plus a background and a foreground for graphics. ก็พูดถึง SuperSource นะที่จะใส่เข้าไป Multi-layer composition in the SuperSource, then selected as a source. So it's pretty cool. So with the 4 SuperSource DVEs and the 2 general DVEs, this switcher actually has 6 DVEs in total. So it's really quite amazing. So this new 2ME Constellation 4K is available now. ไม่รอช้านะครับตัวนี้ประกาศราคาแล้วพร้อมขายด้วย Of our cameras now. So it's really good to have this model. But we didn't stop there. We've also developed a 4K model of the 1ME switcher. It's called ATEM 1ME Constellation 4K. It has exactly the same features as the ATEM and 1ME. มีอีกตัวหนึ่งครับตัวเล็กตัวน่ารัก Look at the back. It's a little bit deeper than the HD model. Fits in the universal rack shelf. So it's got the 10 12G SDI connectors as the inputs. Each input still has this. ก็ก่อนหน้านี้ก็มีตัว HD มาแล้วตอนนี้ก็เป็นตัว 4K นะครับ So it does the 4, 7, 10, and 13 and 16 views. Also, I forgot to mention the software, which actually applies to all the Constellation switches. We've been working on some new software, so you can now change the border. ตัวนี้ก็เป็น10 input นะ 12G SDI 4K สาย production นะ
ถ่ายทอดสดเลยพวกนี้น่าจะตื่นเต้นกันนะครับ For Constellation features, you've got the balanced analog audio inputs, you've got the industry standard RJ12 talkback connector, so it supports broadcast talkback systems from Clearcom and RTS. It also supports SDI talkback, which uses channels 15 and 16, and we have the engineering talkback on channels 13 and 14. Plus, it has all the audio routing. You can route any input audio through to the embedded audio channels on the 12G SDI video output channels. So you can record lots of audio channels, say on a hyperdeck, and then an audio engineer can remix all that audio, which is really nice to have. It includes the ATEM software control for Mac and Windows. It has obviously a broadcast video reference input, plus the USB works as a webcam. So like all the Constellations, that means you can connect the USB to a computer and the switcher actually looks like a webcam, but it's great for running streaming software and things like that. So it's pretty cool. It's a nice switcher. It's a very powerful 1ME switcher. It's got a lot of the same features. It's got the 4 ATEM advanced chroma keys, and it's got the fairlight audio mixer. Each mixer input's got the compressor, the limiter, 6-band parametric EQ, and the expander. So, all the Constellations have great audio. It's got the single DVE plus 2 media players. Now, the media player on this one supports 20 stills and 200 frames of animation when you're in Ultra HD, or 800 frames of animation when you run the switcher in HD. It's also got the downstream keyer, and like all the ATEM switches, Constellation switches, it's got the countdown timer on output 1, which I didn't mention on the other one, but that's really nice to have because you can send output 1 to a presenter and you can give them a countdown timer. So it's an amazing little switcher. It's really cool. Now, it'll also be available today. So the new ATEM 1ME Constellation 4K will be priced at 1. ก็ประกาศราคาเรียบร้อยเหมือนกัน So you can mount it on a universal rack shelf. Then you have space for like an additional Blackmagic representative 4K for live streaming. And that would give you a 4K switcher and a streaming solution in one rack unit in total. So I think it's a really nice model. Now, one of the great benefits of the Constellation switches is their rack mount design. So you can choose the control panel you want, but that does raise a problem. The lowest cost control panel we have is $3,000. Now, our control panels are very nice. They've got great design, beautiful controls, amazing buttons, but the lowest cost 1ME Constellation HD is only $895. So that is quite a difference when the panel cost and the switcher cost. Now, the ATEM software control is very powerful, but pushing buttons on a bit of software is actually a bit tricky, especially the way you do live production. So we wanted to fix that. So we developed a new low-cost ATEM control panel. It's called ATEM Micro Panel, and it's designed to work with the ATEM software control. So let me show you. I'll bring it out. โอ้มีตัวใหม่มาครับ ATEM Micro Control Micro Panel อ๋อโหนี่สวยเลยใช้ในตัวซอฟต์แวร์คอนโทรลครับย้ายมาอยู่ที่นี่เลยน่ารักจริง Of course, it charges volume. It's our biggest panel. Micro Panel 4 upstream key buttons. It's actually got a macro button. It's got transition control down there. And we have a fader we use for manual controls. That makes it very low profile, so it's really portable. And it has 2 sets of downstream key buttons. But it actually has something else that's really exciting. It has the ตัวนี้เหมือนถ้าใครเคยใช้ซอฟต์แวร์คอนโทรลของพวกสวิตเชอร์กับผมก็เคยใช้ของ ATEM เนี่ยก็เหมือนยกจากตัวซอฟต์แวร์มาไว้เป็นฮาร์ดแวร์เข้าท่าเลยเนี่ยเขาสาธิตให้ดูนะครับนี่ and you can see it's lit up. Now it's controlling the 2ME switcher I got in the rack over here. So I can come along here and select inputs and on the preview row as well. So it's really nice. Now there's, I can do a transition. There it is there. It's pretty cool. Now there's a fader for the manual transition control, which I can control here. And there's a shift key, so you can get to all 20 buttons on this switcher here, on this larger switcher. We can also switch MEs, so I can switch across to the second ME, which is, because this is a 2ME switcher, it's a 2ME switcher, Constellation 4K in the rack here. So now this is ME2, so I can switch back. So you can see I can control some really big switches. And you can enable the keys as well. You have a key control down here. So it's pretty cool. Now it also supports macro, as I mentioned before, it had a macro key. And there it is there. So you can see. Now you just press and hold the macro button while you select the switcher input number. Because obviously you don't want to leave those lights on with a battery because it'll run the battery down the more lights you have on.
But you can see how really easy it is to use. It's really nice, and it solves really the main problem of software control, that you want to have a switch, or you want to switch a panel with buttons you can feel. And so it's much nicer than just sort of stabbing away at the software buttons. ใส่มาโครเข้าไปก็ได้โอ้โหอันนี้เรียกว่าขยายประสิทธิภาพการทำงานนะครับกับเครื่องมืออื่นๆให้ครบสมบูรณ์มากที่สุด Money by using cheap buttons, but I also love that it can control a 4MA switcher. Now our switches are very affordable, so I think this panel will really help. Now I wanted to talk about some thoughts about SMPTE 2110. You know, it's currently used by high-end broadcasters, and they have IT departments, and so it's easy for them to use. But that's kind of one of my main concerns about 2110 is it's too complex, and it's also too expensive. So at NAB this year, we wanted to work to fix that. Now, we want more people to be able to use 2110 IP video. Now, 2110 is bi-directional, so I think live production people could really use it, but they don't have IT departments, so it has to be simple to use. And I think if we can fix these problems, everybody can benefit. So ก็เขาพยายามทำให้ Product มันเข้าถึงกับทีมเล็กๆนะก็ตัว Converter Blackmagic 210 IP Converter HD. You know, to do Ultra HD, we'd have to go to 25 gigabit Ethernet, and that's optical fiber. Would be very costly. So what we really want to do is do Ultra HD down a 10G Ethernet. And we already know this works great for HD, and it also works great for Ultra HD at 30 frames a second. ก็เนี่ยมีหมุนไม่แน่ใจหมุนจากทางนะผมไม่แน่ใจว่าหมุนเพราะจากทางผมหรือไม่แน่ใจท่านที่ทางบ้านหมุนหรือเปล่าผมมันหมุนเนี่ยลดเหลือ 720p So it drives up the product cost. Now we've solved that. We've developed a new lightweight data reduction codec. It's called Blackmagic IP10. It's extremely simple. It has very light compression, almost none. I mean, we're only trying to fit 12 GSDI into a 10G Ethernet cable, so we don't need very much compression. ตัวนี้ convert นะ compress เนี่ยเขาทำให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ให้มันมาวิ่งบน 10Gเลยต้องอธิบายเป็นชาร์ตอย่างนี้เลยครับเนี่ยใช่มันดูงงๆหน่อยเป็นการ convert สัญญาณวิดีโอให้มันมาวิ่งบนอินเทอร์เน็ตเนาะ 10G เนี่ยตัวเป็น convert compression แล้วก็เนี่ยนะเสียงมีขาดหายWe need to be able to work on both ends of the cable. And so we've been working on that. But there's another big advantage, I think, of using Cat6 cables for 2110, like 10G Ethernet cables, is we can power the remote devices. So the studio can like power a camera, for example. And that means you only have one cable, and remote devices don't need any local power, which can be a huge advantage for live production. So I think it's really exciting if we ก็เหมาะกับทีมการทำ live production นะก็จะเอาสัญญาณand they support the full 2110 standard, like the PTP clock. They support multicast, NMOS routing. They're 10-bit, and they support SD, HD, and Ultra HD. So what I wanted to do is show you some of the products that we've designed, and each product has been designed for a specific task. So let's talk about the camera and monitoring side first. So a very common need is for monitoring. For that, we have a new Blackmagic 2110 IP Mini, Blackmagic 2110 IP Mini, a high-peter HDMI. Blackmagic 2110 IP Mini to HDMI
มีตัวเล็กๆโผล่มาแล้วครับ mini IP to HDMI นี่ก็เป็นตัวแปลงเหมือนเดิมครับแต่เป็นตัวมินิก็เป็น 10G จ่ายไฟให้ด้วย PoE connected direct. So it's a tiny converter that's very powerful. It works on big systems as well as just being plugged point to point. ของเล่นเยอะมากเลยครับงานนี้โอ้โหเรียกว่ามาอุดรูรั่วแล้วก็ทำให้งาน workflow มันมาแล้วครับอันนี้ตัวนี้ available May นะครับพฤษภาเดือนหน้า My model that's perfectly designed for cameras. Although it works with any SDI gear really. Now this model is called Blackmagic 2110 IP Mini Bi-Direct 12G. So let me show you. I'll bring it out. First, let me get rid of this. มีอีกตัวหนึ่งน้อยๆนะครับเป็นการ convert อีกตัวหนึ่ง bidirectional เดี๋ยวนี้แปลงกลับเป็น SDI bidirection เนาะ back through the program return on the SDI output. And yeah, the control stuff includes tally, camera control, lens control, and talk back. Now it's 12. ก็ควบคุมได้หลายอย่างนะครับ talk back ควบคุม tally Ethernet. It powers from 10G Ethernet as well, but it includes the DC power supply. And it's so small you can mount it beside a camera. But what's really fun about this product is it includes a 5-pin XLR talkback connector. Now, a lot of SDI cameras don't have talkback, so we thought it'd be really nice to add that. So it works with any, you can see the connector there, if I can get a shot of that. It works with any standard broadcast talkback headset. And also it has talkback controls. So if you look down there, you can see there's talk. ตัวนี้พูด talk นะคือเป็นการ talk back ที่จะใส่ที่จากหูฟัง365 Problem we want to solve is handling presenters. You know, like when a presenter is giving a talk to an audience, they often have a computer with slides on it, and that computer is often connected to a projector. Well, actually, it has to be connected to a projector. They also have microphones locally on the podium. So we wanted to have a solution for this. It's called the Blackmagic 2110 IP Presentation Converter. Let me show you. I'll bring it out. มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็สำหรับคนที่พูดนะ convert ใช่ไหมฮะ presentation เมื่อกี้เห็น But for presenters, they kind of need all these. So the front's similar to our Teranex Mini converters, but you know, you have the LCD for the settings. Plus there's a headphone connection and speaker. But we'll have a look at the back. That's where it gets really interesting. มีหูฟังด้วย HDMI input จากคอมพิวเตอร์มาสินค้ามันน่าสนใจมากนะครับ But next to that, you'll notice we have a USB-C connection. That's actually also a video input. It's basically like having a USB to HDMI adapter built into the converter. So you just plug in the USB and you get video connection. And what's really good too is that the USB will charge your computer. So you don't have to worry about any of the battery running low on the computer. You get both video and power from the converter, and all in that single USB-C connection. Now we also have ก็ผ่าน USB-C ก็จ่ายกระแสให้ด้วยเนาะรับสัญญาณภาพด้วย ก็ช่วย convert สัญญาณนะครับจากคนที่เป็นคนพรีเซนต์นะครับไปเข้าโปรเจคเตอร์เขาว่าทำให้สัญญาณภาพมันดีขึ้นให้มันเป็นมิตรกับโปรเจคเตอร์หลายๆแบบนะไม่มีปัญหาเวลาทำงาน The Ethernet connection is bidirectional. So what this actually means is you can switch the HDMI output and the 12G SDI output to be a return feed coming into this into the converter from the IP input, not the local HDMI or USB input. Now this is really nice because it means you can run a projector from the switcher output, and the switcher output operator can decide what feeds the projector.
often it would be the computer being fed back, but if they're unplugging the computer, maybe it could be a title slide. เหมือนจะควบคุมได้จากสวิตเชอร์นะเพราะว่าเวลาเอาสัญญาณวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการควบคุมเอาคอนเวิร์ตแล้วก็ควบคุมให้ด้วยวันนี้ลึกลับซับซ้อนและน่าใช้มาก So you can see this has a lot of features. It's so flexible. So I think it's a really great solution for all types of presenter needs. It's a whole lot. อันนี้เขาก็ลองโชว์ให้ดูว่ามันจะใช้ในงานประมาณอย่างนี้นะครับวางขายเม่845like we've got one on the rack over here. Now it's called, this new model is called Blackmagic 2110 IP converter 4 times. โอ้มาเยอะมากเลยครับสายโปรดักชันอุปกรณ์มาเพียบเลยนะครับคอนเวอร์เตอร์ power 12G คอนเวิร์ตแล้วก็ให้กำลังไฟด้วยนะ powerตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น 10G อินเทอร์เน็ตหมดแล้วนะครับ So it supports like 4 Blackmagic Studio cameras. But you'll notice what's interesting on the back is it's got one 12G SDI program return feed. Now what that allows you to do is if you don't have any inputs in the individual inputs, then you can plug one return video feed into the bottom connector and it'll feed all the cameras. So it's pretty cool. It's actually like 4 of our studio converters in a single rack unit. So this new Blackmagic 2110 IP converter 4 times 20. งานนี้แกรนพูดแบบสับเร็วมากนะครับเพราะว่าน่าจะสินค้าเยอะนะสินค้าเยอะมากครับสายโปรดักชันวางเต็มโต๊ะแล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมสังเกตจากการที่เขาวางนะครับก็คือเนี่ยเดี๋ยวจะมีทางขวามืออีกเผื่อพื้นที่ไว้อันนี้เขาจัดการพื้นที่น่าจะมีสินค้าอีก 3-4 ชิ้นนะผมว่าในสายโปรดักชันยังไม่หมด Now you can't power them over optical fiber because that doesn't work. But one thing we have done with our products, so our IP video products will also work with 3G, 6G and 12G SDI optical modules. So you get optical SDI depending on what you want to do. So we have 3 optical models. Now they're actually the same as the other converters I've just shown you. However, the rack converter that we have is 8 channels because we don't need to power external converters. เวลาดูแกรนพูดนะผมก็สงสัยว่าตอนที่เขาก้มไปหยิบเนี่ยมีผู้ช่วยเอายกของ อยู่ข้างล่างหรือเปล่ามีผู้ช่วยแต่นี้อีกตัวหนึ่งครับคอนเวอร์เตอร์ 8x12 SFP 12G SDI program input as well. So it's really nice. So this 8 channel rack converter will be priced at $2,595. We also have a 21. ตัวนี้จุลายโอ้มากันสับดูไม่ทันเหมือนกันนะฮะของเยอะมากนี่มาเนี่ยเอาให้เต็มเลยก็คือตามนี้เลยครับของครบเลย SDI video. So the new model is called SmartView 4K G3. It's the Monitor SmartView 4K G3 ตอนนี้ก็โชว์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ2110นะครับมันก็มาทั้งระบบเนาะ 10G อินเทอร์เน็ตมี 12G Input SCI Input Output ไปได้ถึง 4K
ก็ now, and it also still has the 3D lookup tables. So I think it's a really nice new model. Now the new SmartView 4K G3 will be priced at ก็ April the input at no extra charge. So that'll be shipping in a few weeks. So next up is audio monitoring. We also thought it'd be nice to have audio monitoring with 2110 built in. มาอีกตัวหนึ่ง Audio นี่สำหรับ Audio Monitor ครับ 12G G3 เนี่ยก็อยู่ด้วยกันนะครับอยู่กับจอสวยเลยตัวนี้ Machine metal front, but now it's in the deep black. It's got that large audio meter and a headphone socket on the front. It's got fantastic big sound for a one rack unit. Really powerful amp, dual subwoofers, all digital processing. มีลำโพงอยู่ด้วยแหละครับซ้ายขวาSimilar to the previous model. So we have the monitoring output for video devices. It's a full ตัวนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องมอนิเตอร์เสียงนะครับในหน้างานโอ้โหของมาแบบครบมาก amazing sound in one rack unit. It connects to everything and it's got an amazing audio meter. So the new Blackmagic Audio Monitor 12G G3, we priced at $1,295. เห็นไหมครับ ของเยอะมาก ยาวมากนี้ก็2แถวแล้วนะครับเหลือแถวที่3ขวามือของแกรน These with 10G Ethernet built in. So we already connect them to the Blackmagic Studio Converter, and that single cable. You'll be able to connect up to 4 cameras with this rack converter, so it'll be really cool. Now the software update for the cameras will be free of charge, and they'll work on any Blackmagic Studio camera 4K Pro or 6K Pro. So you can use the cameras you already have. Plus the Blackmagic Studio Converter, which is the other end of that, will also be up. ตอนนี้ก็คือกล้องสตูนะครับตัวที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้นะครับก็อัปเดตให้รองรับ 2110 แล้วนะครับฟรีUrsa Broadcast Update It's basically got a simple router control panel on the front, so it looks like a video product, but it's actually an Ethernet switch. So it's in the rack here, just down there. Now I've got a couple of slides, so you can see what the front panel looks like. Blackmagic Ethernet Switch 360p ก็ใช้งานอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ยังเป็นอุปกรณ์ฝั่งโปรดักชันอยู่นะครับคุณมิงแมนศิริลากร เดี๋ยวใจเย็นครับตอนนี้ยังไม่หมดเลยครับสายโปรดักชันเดี๋ยวน่าจะไล่
ไล่ตามลำดับสายโปรดักชันก่อนตอนนี้ยังเหลือพื้นที่ขวามือนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปที่ซอฟต์แวร์แล้วก็กล้องนะครับ3ส่วน basically by a router panel. So you ทันครับน่าจะยาวอยู่ create an alphabetical order on the front screen. So let me go over to the rack and I'll show you how this works. So if you can sort of just track over as I walk over. เดินแล้วครับตอนนี้ So we've got one here. So you can see the front panel there. So it's really easy to use. So I just change the route. There it is. So it's exactly the same as a เพียบเลยครับนี่ครับมาทดลองให้ดูแกรนก็เหมือน เล่นของเล่นเลยนะแกทดสอบแล้วก็ลองแล้วก็ทดสอบให้ดูตอนนี้เขาก็พูดเรื่องเกี่ยวกับมอนิเตอร์ตอนนี้โชว์ให้ดูข้อมูลที่วิ่งไปนะครับอยู่บนของไอ้ Ethernet Switch 360p เนี่ยก็ดูจากจอตัว viewer นั่นเลยเนาะเห็นมอนิเตอร์ได้เลยว่าสัญญาณวิ่งยังไง16 channel 10G นะฮะวิ่ง 2.23 กิก60p, which is its name, will be priced at $2,895. So it'll be available in July. So I think we have a really great range of SMPTE 2110IP video products now. We've got cameras, converters, Ethernet switch, video monitoring, audio monitoring, and then with the upgrades, the cameras will support. นี่ในไลน์อัพของเยอะจริงสายโปรดักชันWanted to get broadcasters to have access to these high-end film features, such as color correction and advanced fusion effects. So I think bringing digital film quality to more people is very exciting. It's so creative. So first I want to show you a quick video that outlines some of the new features in DaVinci Resolve 19. Then I can come back and talk about some of the new broadcast features. So let's run the video. DaVinci Resolve 19 introduces มาแล้วครับ19 text-based timeline editing, the color slice vector grading palette, the film look creator effect, and the Fusion U volume tool for advanced smoke, flames, and explosion VFX. Let's get started. In the edit page, you can now use audio transcription to directly edit the timeline, detect multiple speakers, and replace text.ก็ transcribe ให้ดูนะครับเปลี่ยนชื่อ speaker ได้นะครับ Dialogue lines as needed. ตอนนี้เพิ่มเข้ามา Select sections of text and hit delete to remove associated video and audio in the timeline. Perform full or partial term searches and select replace to correct text. A trim editor is now available in the edit page. Double-click an edit point or choose Trim Editor from the Trim menu to activate it. Drag or use the comma and period keys to อันนี้ Trim Editor เนี่ยครับหน้าตาเหมือนในหน้าคัทนะครับแต่ตอนนี้มาอยู่ในหน้า Edit แล้ว is a fixed playhead option found in the timeline เหมือนดึงเอาความสามารถจากหน้าคัทมาใส่ในหน้า Edit นะครับ Fixed Playhead ก็มีอยู่ในหน้าคัทนะครับเอามาใส่ในหน้า Edit แล้ว Use your numeric keypad to directly enter timecode values for the timeline or viewer. Use plus and minus symbols to navigate up and down the timeline, or select clips and add or subtract values to move and trim them. The Inspector's File tab now features a streamlined way of handling audio file properties and skimming audio channels, so you don't need to open the clip attributes. ตรงนี้เจ๋งมากเลย Audio Config ไม่ต้องเปิด Attribute แล้วครับนี่
หน้า Color มาใหม่ Color Slide โอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋งแยกช่องนะครับโหนี่ต้องเรียนรู้ใหม่เลยครับ Color Slide แยกสกินให้เลยครับโหน่าสนใจ to the image on a global level. The new IntelliTrack option in the Trackers palette uses DaVinci Neural Engine. โอ้ใช้ AI ในการ track IntelliTrack เดี๋ยวนะ โอ้ Spatial มี Ultra NR เพิ่มเข้ามาโอ้โหเจ๋งมากครับตัวนี้ Noise Reduction ลดน้อยนะครับเป็นเครื่องมือลดน้อยที่เพิ่มประสิทธิภาพในการลดน้อยโดยใช้ Engine Neural Engine สุดยอดมีโนดสแต็กเข้ามาใหม่ครับโอ้โหตายแล้ว โนดสแต็กทำให้มันการจัดการโนดมันในหน้าต่างมันง่ายขึ้นครับผมขอปิดเสียงคุณดาวเรียไปนะครับเดี๋ยวผมพากให้มีกรุ๊ปพีเคปเหมือนเดิมแต่ว่าแยกตัวสแต็กโนดสแต็กอ๋อดึงตายละอันนี้เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับหน้า Color RGB Mixer มีตัวเพิ่มเข้ามาเอฟเฟกต์มามีฟิล์มลุคครีเอเตอร์ด้วยโอ้โหไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องซื้อปลั๊กอินนะครับมีให้เลยโอ้ใส่ครบเลยครับบลูมเกรนฟิกเกอร์เกตเวฟฟิล์มเกตโอ้ตายโอ้โหอ้ยา สุดยอดอันนี้สุดยอดครับโอ้โหทั้งแท็กเกอร์ทั้งโอ้ฟิล์มลุคครีเอเตอร์นี่เหมือนเอา DCTL มาผสมสไลด์โผหลายอย่างสกินไบแอสโอ้ตายแล้วสุดยอดครับคาดว่าน่าจะมีอยู่ในเฉพาะในตัวสตูดิโอนะครับใครยังไม่มีตัวสตูดิโอต้องจัดแล้วนะครับตัวนี้ฟิล์มลุคครีเอเตอร์นี่สุดคุ้มเรียนรู้กันอีกสักนิดนึงนะครับทำเป็นลุคฟิล์มได้เลยนะครับใส่โกลใส่ดีโฟกัสแบ็กกราวด์มาอีกแล้วอ๋อดีโฟกเฟสรีไฟเมนต์มาใหม่ปรับปรุงใหม่โอ้ดีเทคได้หลายหน้านะไอ้ยะปรับจมูกได้ด้วยเฮ้ยอ๋อ delete ทำลายแบ็กอัพได้fusion อยู่ texture อยู่ shader ใช่ครับคุณหนุ่ม โอ้ฟิล์มลูกเกเตอร์นี่สวยเลยครับมาให้ปรับแบบดูเมื่อกี้เดี๋ยวอัปเดตเมื่อไหร่เนี่ยมีเฟรมนะตัวนี้เป็นเฟรม แค่นี้เดฟแมปกับเบลอที่
โอ้มีเฟรมเข้ามาใหม่มัลติโพลีโอ้โหโอ้โหโอ้ฟิวชั่นก็ปรับเยอะเหมือนกันนะครับเชฟทูไอ้ยาเพิ่มเครื่องมือเขียนโอ้ฟิวชั่นนี่ก็ปรับเยอะเหมือนกันตายแล้วต้องเรียนใหม่อีกอะต้องสอบตัวนี้แท็กเกอร์ก็ Dual Engine นะครับแท็กได้สุดยอดมากDifferent Com โอ้ยังโหดยังโหดโอ้โหนี่มาเชื่อมฟิวชั่นมาเชื่อมกับหน้า Edit อ๋อโอ้นี่งงนะเนี่ย เอาหน้าฟิวชั่นเชื่อมอยู่ในหน้า Edit แล้วก็ทำ Reference Com Master Color Open Color IO Color Base Transform Text Plus ก็เพิ่มเข้ามาโอ้โหปรับที่หน้านี้ได้เลยครับแฟลไลท์มาใหม่มี AI เข้ามาแล้วนะครับมี Remix Music Remix เอาอย่ามีมา Remix Music ได้อีกแล้วแผนเสียงตามวิดีโอโอ้โหอันนี้ของดี Dialog Separator ตายแล้ว Voice Background Ambient อันนี้ปลั๊กอินไม่ต้องซื้อหาตัด Ambient โอ้โหตัวนี้ยังโหดโอ้โหยังโหดครับ Dialog Separator โอ้โหโอ้โหอันนี้ยังโหดครับมีดักเกอร์มาใหม่โอ้ดักเกอร์ทำให้ง่ายขึ้นด้วยเลือก Dialog เลยครับดักเกอร์คือการเบาเสียงมันจะเบาเสียงให้อัตโนมัติโอ้โหนี่กลางเจ๋งอันนี้อย่างเจ๋งเมื่อก่อนที่โอ้ทำยากมากครับดักเกอร์แล้วไม่ค่อยเนียนครับกว่าจะทำได้อันนี้อย่างเจ๋งครับโอ้โหโอ้โหแพนนิ่งตาม AI Detect เลยครับมันจะแพนเสียงตามโอ้โหเฮ้ยเจ๋ง โอ้โหได้หรอกนะจริงน้องจินแบบสุดยอดเลยโอ้โหคนลุกโอ้มันแท็กแล้วก็ทำแพนให้เลยครับเราไม่ต้องจินตนาการในการแพนเองนะถ้าใครทำซาวก็คือนะครับหน้าแพนตรงนี้ครับเนี่ยมันแพนได้เลยครับดู
หนูทำเคิร์ฟแผนให้เลย 3D perspective pan โอ้โห 3D 3D pan spherical ด้วยอะไรกันขนาดนั้นธรรมดาก็ไม่หมดแล้วนะโอ้โห sound field นะครับ detect sound field รอบตัวเลยครับ ambisonic อ๋อมี ambisonic นะทำเสียง ambient รอบตัวไวต้องดูนะครับว่าจะอัปเดต19ตอนไหนหรือว่าหลังจากงานนี้มีอัปเดตเลยจะได้ลองครับมีหลายตัวอยากลองเลยครับฟิล์มลูกครีเอเตอร์นี่น่าสนใจDialog Separator นี่น่าสนใจมาก Noise Reduction ก็เจ๋งมากโอ้เจ๋งอันนี้ Detect High Pass Low Pass ให้enjoy ครับ enjoy ครับอาจารย์ดาเลียโอ้สุดยอด And some really nice AI stuff too. We use AI for so many things, so it's pretty cool. So now I want to talk about some of the new broadcast features. As I mentioned before, DaVinci is mostly about high-end film and television production, but for years we've been trying to get broadcasters access to เขาก็จะพูดถึงงานบอร์ดคาสต์ที่อยากได้เป็นฟิล์มคุณภาพนะครับเขาก็มาเชื่อมกับ DaVinci Resolve เดี๋ยวรู้จะเกิดอะไรขึ้น bit of a problem. We've created the new Blackmagic camera app, and look, it's really Blackmagic Camera App มาแล้วอย่างที่เรารู้นะครับยิง proxy ขึ้นได้อันนี้ก็พูดถึงบอร์ดคาสต์ G2 ก็เหมือนกันซิงค์ขึ้นคลาวด์ได้เขาบอกมันช้าไม่ทันใจกำลังเชื่อมไปที่ Apple M1 M2 M3 ก็พูดถึงการโค้ดเด็กเปลี่ยนการเขียนโค้ดใหม่ก็พูดถึงหน้าคัดเพจนะครับก็พูดถึงช็อตวิ่งเข้ามาที่ Blackmagic Cloud ก็บอกสั่งโปรดักชันก็ไม่มีเวลาจะเรนเดอร์กลับไปกลับมา Replay System อยู่ใน DaVinci Resolve เลย
เขาเรียก replay system นะซึ่งมันจะเชื่อมกับกระบวนการตัดต่อที่มันมากขึ้นไปไกลมากขึ้นเดี๋ยวดูหน้าคัดเพจฟีเจอร์ใหม่ๆที่เชื่อมกับ Replay System มี Replay Panel ด้วยตายแล้วมาใหม่ Resolve Replay Editor เป็นพี่ใหญ่ของ Speed Editor เป็นเหมือนกันเหมือนเดิมแต่จะเพิ่มundo แคมเปล่าเรียงมามี all trim all ripple delete แยกไปเดี๋ยวสงสัยก็รีเพลย์นี่คืออะไรนะเดี๋ยวรีเพย์ไลฟ์โพสต์โปรดักชันเป็นการเล่นวิดีโอและรีเพย์ที่สามารถควบคุมความเร็วได้ในรูปแบบการถ่ายทอดสดจากหลายๆกล้องรีเพลย์นะครับรีเพย์ไลฟ์โพสต์โปรดักชันเดี๋ยวไปดู new feature ในหน้าคัดเพจที่มันมาเชื่อมกับ replay เนี่ยเขาไปสาธิตแล้วนะครับ So, all right, so I've got an overhead camera, so you might be able to look down and see some of the things I'm doing. So you might be, actually, I better bring DaVinci up. There it is. So you might be familiar with the source tape. It flattens out all the media and lets you... ตอนนี้เขาก็จะลองทำงานที่หน้า source tape ทำงานเป็นแบบบลูทูธนะครับตอนนี้เขาก็วิ่งมาละที่หน้าคัดเป็น source tape ลองคัดให้ดูเขาพูดถึงฟังก์ชันใหม่ชื่อว่า multi source เพื่อจะหามุมกล้องใหม่ๆที่มันซ้ำกันใน source tape นะฮะมีปุ่มขึ้นมาจริงๆด้วยเขาจะเห็นแล้วว่ามี2มุมกล้อง
เขาก็เพิ่ม Camera Tool เข้าไปนะครับอันนี้ก็พูดถึงในการทำโปรดักชันนะครับที่ทำไลฟ์เนี่ยกล้องมันอาจจะในคลิปเดียวกันมันอาจจะเชื่อมกันอยู่เป็นการแยกซอร์สออกมาอันนี้เขาสมมติมันมีวิ่งเข้ามาอีกไฟล์หนึ่งรอนะครับรอเขาก็อัปโหลดมาแล้วCamera 3ก็คือเป็นการดึงจาก Blackmagic Cloud แล้วก็ตัดเลยพอจะเห็นกล้องจากที่นู่นเลยนะครับก็คือตัว Display นี่ก็คือทำงานผ่าน Blackmagic Cloud เหมาะกับงานทำพวกไลฟ์โปรดักชันที่จะตัดเร็วๆเนาะก็กดปุ่มที่ตัว Replay Editor แล้วก็กดที่ตัวเลขครับที่ Cam 1 Cam 2 Cam 3 แล้วก็ Insert ได้เลยวันนี้ยังตื่นเต้นกับ DaVinci Resolve 19 ไม่หายโอ้ภาพติดตาก็ตัวนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับซื้อตัวนี้น่าจะแถม DaVinci Resolve ด้วยแต่มาดูกันครับว่าราคาเท่าไหร่สำหรับPOIหน้าคัดก็อัปเดตด้วยอันนี้นี่เองมันมี POI เข้ามา POI คืออะไรผมยังงงอยู่ Point of Interest เหรอ Point of Interest Multi Source อันนี้ยังงงอยู่นะฮะ Point of Point of Interest จุดที่น่าสนใจมาร์กไว้คล้ายๆบุ๊กมาร์กคือกำหนดจากเวลานะครับไม่สนใจเรื่องคลิปนี่ก็อาจจะอธิบายreplay config
มี replay palette อยู่ในหน้าคัทนะครับ the timeline. So then other people can do post-production work. Now it's got the replay controls, which is cue, run and dump. Because playing to air is different. It changes the way the video hardware works. So playing to air is different than normal playback. Now I can show you what that means, but first let's create a new project because we'll do all our replay into a new project. Oops. ตอนนี้เขาลองสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับจากที่ local เนาะwill be added to the timeline. So I've turned that on so we can see how that works once I've created a replay. Now the palette also has an indicator for the playback speed up here, and it's also the time remaining in the replay. Now what we need to do is to get the replay to work, I need to start recording on these hyperdecks here. So I'll go across and start recording on the hyperdecks so that we can just track over. เพื่อให้มันวิ่งขึ้นมาบนคลาวด์เนาะ It's pretty easy. There we go. So all the remote controls are daisy chained, so I only need to record on the first deck and then all the other decks will go into record. Now the cloud store monitoring will show the data being written if you can check that out. Now I've got all the decks to record in ProRes 422 and I'm recording HD at 1080p 50. Also the media I'm recording is a cooking show, which is just, I'm doing a simple demo here. No one would obviously use a cooking show for a replay unless someone got horribly burned, but it works for this demo so I can show you how it all works. Now, I have DaVinci Resolve's video output connected to the ATEM switcher. It's an Ultra Studio 4K Mini that's been updated to support replay. Now, the fill and key output is connected to the ATEM downstream keyer. So this helps with automation. So I should obviously turn this key on there, and I'll go to a different input there, and that should be good. So I'm on air with that keyer. Now the replays will use the downstream key, so it should be cool. So now we've started the recording, we need to load the media into the bin. So DaVinci Resolve can actually read these files even while they're being written now. That's another update for DaVinci. So let's load the media into the bin. So I've got to go, there's my record media. So I'll load that. I'll change my project frame rate. There it all is. Now we can visually browse all our media by going through it all. And we can use the source button for that, which I'm doing there, which is pretty cool. Now you can see all the media sequentially like that, but we don't really want to do that. So we're using the new multi-source feature because we want to see all the what the hyperdecks are recording. And so we want to see it in a multi-view and all aligned in time. So we've got that. Now you can see all your cameras at once. It's pretty cool. You can scroll the viewers. Actually, I'll enlarge the viewer a bit. And I can even play the views. So there they are there. This is really cool because this is way more powerful than a traditional replay system that can't do all that. And I can also replay system นะครับที่มันบันทึกมาแล้วก็เชื่อมกับโปรเจกต์แล้วก็ทำการตัดต่อมันติดซอส cams. It's a bit hard to track. So most people only do about 4 cameras for replay. So let's change it to 4 cameras, and it's really easy to do because you can customize it by using what's in the bin. So what I'll do is I'll remove 4 of the cameras we don't want, even while they're still being recorded, because we just want to use the 4. So let's go back to our bin here. Actually, no, I want to go under there. So all we have to do is really get rid of these folders. ตัดแบบ single clip. Okay. Now when I go back to the multi-source, I only see the 4 views. So you have the 4-way multi-view. So now I can scroll the cameras, go to the back a bit. And I can switch between the specific cameras, of course, and go back. And I use the keyboard number keys for that. So you can really see how nice it is to navigate. It's really easy to see the cameras. Now the current multi-view is also, this viewer multi-view is also on the video output, so the director can see what you're doing. So you can navigate in the cameras and show people things. So it's quite cool. And you can also see over on the bin over here, I've got icons on the files to show that they're actually currently being recorded into, which is really cool. I'll let you see which clips are the live recordings. Also the media in the
viewer here is growing. You can see it actually bumping along as the recordings are getting longer because DaVinci's actively watching the files grow because this media in here is increasing in length. It's pretty cool. So it's kind of weird to see it doing that. So now let's do a replay. So the first thing I want to do is switch the video input. So I can do there. Input view. Now what I'm doing is I'm watching a live multi-view from the ATEM switcher because there's no latency and I get a live view of the action so I can wait for an event to happen. So when something happens, I'll use the POI for that. So what I'll do is I'll grab a POI. So when I do the POI on the video input, it'll actually grab the POI from the timecode source on the video input because I want to mark something that's happening now. So the timecode input is actually the most accurate POI time. So when I set the POI, a whole bunch of stuff will then happen. Now what will happen is it'll grab the POI from the timecode on the input, then it'll switch back to the viewer and it'll go to that POI. And the media will have just come in at that point because obviously the viewer side has still got the media appearing. Now I went to input view on this keyboard here, but there is actually a button for input view in the replay palette, which I can't see because I'm on the input view. So what will happen is the viewer will be queued to that POI time. So let's wait for something interesting to happen. So she just puts the plate down on the bench so I can set the POI. So what's happened is that happened really fast. So what it did is it basically switched across. I set the POI, switched across to the viewer, and then it set the viewer position to the POI time just there. So it's queued to the POI. So it's pretty cool. Actually, you can see it there. I'll just point to it. There's my mouse. See, just there. So you can see, and of course that's moving to the left because there's media growing on the right-hand side there. So it's pretty cool. Now there's also an indicator to show me how far away from the PO I am, which is really kind of important. So if I scroll back, I can see, we use jog because I was scrolling there. But you can see I'm 4, 5, 6 seconds away from the POI time, which is pretty cool. That's called the POI offset indicator. And it updates as I scroll and it shows how far away from the PO I am. And in fact, I can do it from both sides of the POI. See? I can show which side I'm on. So it's pretty cool. So to do the replay, obviously I've got to pick a camera. I think camera 2 is the best. So let's select camera 2. So there I am. And I can scroll a little bit. So I can now scroll just camera 2 or even 1. So you can see that point where they put the dish down was where the POI time is. So maybe I'll go back 5 seconds. I'll stay on camera 1 actually. And I can select any other cameras I want, different views. And that's all I need to do. So basically now I'm ready to play this shot to air. However, one of the problems is you don't want to do the replay immediately. The game could still be playing. The director wanted to have that ready as a replay, but not actually do that replay. สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ดึกเกินไปนะเที่ยงคืนกว่าตอนนี้ก็น่าจะมาถึงช่วงกลางๆท้ายๆนะก็เขากำลังแนะนำตัว DaVinci Resolve Replay Editor นะครับก็ทำงานเกี่ยวกับการดึงสัญญาณจากการบันทึกสดไลฟ์สดนะครับเข้ามาผ่านระบบคลาวด์นะครับแล้วก็มาตัดต่อเลยโดยใช้ระบบเรียกว่า Replay DaVinci Resolve Replay Edit นะครับมาทำการตัดจะได้เห็นสัญญาณภาพสดๆนะครับก็เมื่อกี้เขาพูดถึงเกี่ยวกับตัว DaVinci Resolve 19 ไปแล้วตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ในหน้าคัทนะครับในหน้าคัทของ DaVinci Resolve 19 เขากำลังสาธิตให้ดู point. So while I'm playing, so I can scroll back to before the POI, and while I'm playing the first camera, which is what it's doing now, I'm going to switch back to camera 4. So let's do that. So to do that, what I'll do is I'll select 3 seconds. So I'll basically press and hold a time key, which will be 3 seconds, and then I'll press camera 4. And what it'll do is it'll jump back 3 seconds before the POI and change to camera 4 on the program video app while that happens. So let's do that. So there's 3 seconds there, and I'll push camera 4. And now what it's done is it's jumped back, and you see she's put the plate down, and I can basically
jump back and forth between the two cameras so you can see it, which I can do, and that'll repeat what I'm doing, so you can kind of see how this works, because you've got to do it a few times and you'll start to see what I'm doing. So what I'll do is I'll push 3 seconds, and I'll jump back and forward. See where she puts the plate down? That's camera 1, and that's camera 2 while she's moving out of the shot there. But you can see all I have to do is push the camera button, and it'll go back 3 seconds before the POI. And the same thing, because I'm doing the same amount of time and we're just switching between these two cameras, makes it a bit easier to see what's happening. It's quite interesting, isn't it? Of course, I can do the same thing with other cameras. ที่เราเห็นนั้นเขาดึงสัญญาณนะครับก็คล้ายๆจำลองการเหมือนมีการถ่ายทอดสดมาอยู่ตลอดนะครับแล้วก็มีคนที่อยู่ในหน้างานหน้าโปรเจกต์ของ DaVinci Resolve แล้วก็ทำการตัดสดตัดแบบกึ่งสดนะครับตัดสัญญาณที่ปล่อยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผ่านตัว Blackmagic Cloud Store ครับก็ตัดได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องมันทำงานได้เลยนะครับก็เสร็จงานก็อาจจะจบตัววิดีโอได้เลย Between the cameras. It's pretty cool. And then I can, this is so like nice to use. And of course I can stop the replay at any time. Now we do that by pressing the dump button. So let's do that. There it is, now it's finished. So it's gone back to the switcher source that was, because it's turned off the keyer. So you might have noticed that the clips in the timeline have appeared. So I can switch to the timeline now and scroll along, and I was talking a fair bit at the front there. Sorry, go there. So I can go down here. So you can see I was doing a bunch of shots between the replays. And then I was talking a bit more. And then down here I was doing the transitions. So that's pretty cool. So that's because we had it set to add the replay to the timeline. So you can see everything that we did is now an edit. It watched what we did, and this could now become a social media post. Well, not this obviously, but a real one. And you might want to add some graphics to the front and maybe change the aspect ratio, maybe a title cut, like a score cut at the end. But I think it's really exciting. Now, what's important to sort of understand about the dump feature is kind of how the button works. It doesn't just stop playback there like I just did there. It actually does more than that. It's intelligent. So it does define the end of a replay, but it won't just stop the replay instantly. What it'll do is if you're doing a transition, for example, like you were doing one of those dissolves here, you don't really want it to happen immediately. So what it'll do, it'll wait a few seconds because you don't want a bad edit. And then it'll finish the replay. Now you can still crash out if you hit dump multiple times. Just double press dump and it'll finish the replay. So you can crash out, but it's going to be a bit more elegant. It's a bit more intelligent than just immediately finishing. Okay, now let's check out auto stingers. So สำหรับท่านที่ติดตามอยู่นะครับของเด็ดยังอยู่ช่วงท้ายนะครับคือกล้องนะครับเออซ่าอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ก็กำลังto show that the auto stinger is turned on. So you'll see some indications there. So let's load stinger 1. So มีสติงเกอร์ก็คือพวกสติงเกอร์คือพวกเทคที่วิ่ง นี่ก็ตัวสติงเกอร์ก็วิ่งเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อกี้ที่เขาทำให้ดูก็คือสามารถ
ตัดแล้วก็ใส่พวก transition ใส่ title ใส่ stinger อะไรพวกนี้ได้เลย or kind of a macro built in. And the downstream key, because when I run to air, the alpha channel goes white and enables the replay. And also Ultra Studio 4K Mini sets the main SDI key outputs to black, and it also mutes the audio. Also, the auto stinger doesn't get added to the timeline when you select add to timeline, because the timeline will become an edit. So you just want the clips, you don't want all the stingers and things in there. Now I can also play out a timeline with auto stinger as well. Because it's a timeline, I can use the cue, so it'll go back to the start. And then when I press run, it'll add a stinger, and now it's using the timeline as a replay. And it'll automatically run the stinger at the end of the replay, which is a fair length, so I won't wait until the end. Now that could be like a breaking news story, which we just got a breaking news story over a cooking show. So you can see how you could use that for like replaying breaking news or something like that. So it's pretty cool. Now we also have speed changes in the panel. We use the fader for that, so you can change the playback speed. So if we play, there's also an enable button because you don't want to accidentally turn on the speed change by accident. So we play the timeline, and I can turn on speed change and start to slow it down. So you see it's cool. It's a lot of fun to use. So it's pretty cool. I'll turn that back off. Now we're using 8 HyperDeck Studios and a Blackmagic Cloud Store here, and that's a very high-end solution. But what about lower cost option? And we've been working on that. What we want to do is we want to make the ATEM Mini Extreme ISO switches work. But it's a bit different though. They're obviously a little bit different. The trick is to use the ISO record files, but those files are H.264, so they're a little bit slower because they've got a little bit more latency, but it still works. So we've been working on a software update that adds network storage support into the ATEM Mini Extreme ISO, and that would let the DaVinci access the USB record disk via the Ethernet connection on the back of the ATEM Mini Extreme ISO. Now to get a live video input like we're doing here, we'd use the USB webcam, and we have a software update that will allow the multi-view to come through, and that lets us get the multi-view into DaVinci Resolve for the live input, and that input also, the USB input also provides time code for the POI. So you can play back into the ATEM Mini Extreme using maybe an Ultra Studio Mini monitor. Now it doesn't do the alpha channel blending thing, unless you had a lot more powerful hardware. So you just cut to the playback, so it's pretty nice. But you would get a replay for no cost. Now the work, this works on an ATEM Mini Extreme ISO you already have, and I think it'll be really exciting to see how people use it. So keep an eye out for an update for the ATEM switches, because we'll have to have that software update out pretty soon. ก็เดี๋ยวจะอัปเดตที่ตัวสวิตเชอร์ด้วยนะครับก็ให้ทำงานได้เต็มระบบ Public Beta น่าจะออก next few day นะครับอัปเดตตัว HyperDeck Studio Family ด้วยฟรี ทีไม่พอ 8K SDR So what we've done is we've decided to design a product dedicated for replay. And the reason is the way kind of broadcasters work. You know, if you look at a broadcast van or a studio, the equipment's all built in. The monitors are installed in a control room. So you don't really want monitors on desks, especially in broadcast trucks. They'll just fall over.
So what we really needed to do was design something that allows a better in-capture playback product, but designed for broadcast use, and we've done that. It's called Blackmagic Media Player 10G. It's a Thunderbolt capture and playback solution, but it's designed for broadcast playback. Now, it has a lot of features, and we'll check it out. I've got some slides. Now, on the front panel, we've got the LCD for status, and there's a headphone socket and a speaker and an enable button, but there's also Thunderbolt on the front. So you can actually install this into a control room desk and walk right up and plug into that socket on the front. Now, that's great if you're using a laptop. Now, it'll also power the laptop. So this is really cool because you can set up the laptop any way you want. You just walk up and plug in with a single cable. So it's really cool. Now, the rear connections I've got a slide for shows you what you get. Now, the first is the power connection. That's AC power. Now, next to that's a Thunderbolt connection on the back as well. So you can use the front or the back, depending on how you're installing the computer or if you're using a laptop. So obviously the one on the back's used when like maybe the computer's in a rack. There's also 10G Ethernet. So what this means is your computer gets an Ethernet connection when you plug the Thunderbolt in, so you can access the network storage like we were doing here. Now at the top there's a 12G SDI fill and key output. Now these are the main 10-bit program outs. They go up to 2160p60 with fill and key in 10-bit. They're enabled when you're playing back to air, and they're muted when they're off air. Both the audio and the video is muted. So that means you can use a downstream keyer and then play back the alpha channel will automatically enable the play out when you run a play out using the run button. Now we've also added a 12G SDI input. Now this is obviously where you connect the multi-view from the switcher for replay, so you need that input. And Blackmagic desktop video products are bidirectional, which is the driver that works with this. So you can input video, you could process it and output at the same time. So you can use this for like various kinds of computer-based processing engines. So if you wanted to use some AI code or something for broadcast, you could do that. So it's not just obviously for DaVinci, but it's for all kinds of broadcast use. Now, next to that, if you look at the back panel, you'll see we've got a 12G SDI output and HDMI outputs, and that's for an extended desktop. So this makes the computer think that it's got an extended desktop, which means that the UI monitor can also be built into the control room desk. So this is like for the DaVinci Resolve user interface. And there's also a USB there, which is also a USB port added to the computer, so you can have a local mouse and keyboard. So it's pretty cool. You basically get everything for the extended desktop and everything in the one, but we also have an additional monitor output, and that's 12G SDI and HDMI. Now that's the same video as the fill and key output, but it's never muted. And that's what you'd run into your edit monitor so you can keep editing. So you always get video, you always get sound on that. And that's where you connect your video monitor first, so you can keep working while your on-air output is muted, but this is your live output that's always there. Now 12G SDI, that's great when you're connecting to routers and SDI monitors, but HDMI is great for a local computer monitor. It's great to have both options on both of those connectors. And we also have a balanced XLR audio monitoring outputs, which is great for like powered speakers. And lastly, there's a broadcast style RS-252 remote input that uses standard deck control protocol. And that allows a remote control of the connected software. So this is where you could get, like automation systems controlling DaVinci and maybe playing to air directly. So that's something broadcasters need. So you get all these connections with a single Thunderbolt cable. Plus it keeps your computer charged. So it's really cool. Replay and graphics operators can use their own computer. They can have all their own preferred settings and titles and stingers, and they just roll up on a job and plug in. So they can set up offline. They can, even at home, they walk up, they plug in, and it connects, and everything's ready to go. The whole system is connected through that one Thunderbolt cable. So like all Blackmagic Deck Link and Ultra Studio products, there's an SDK, so developers can create their own custom solutions, and that's a free download. Now, I think this is a great new model. The new Blackmagic Media Player will be priced at $995. Expected to be available. 995 July นะครับ Blackmagic Media Player. Design changes, so we kind of rearranged the back panel. So it's a much better product now. And it's perfect for all kinds of media broadcast, playback. It's really the ultimate broadcast breakout box for laptop and desktop computers. So it's pretty cool. So now I want to talk about storage. So this replay solution is great, but it really depends on the storage. The storage has to be really fast, has to have มาครับ storage น่าจะตัวใหม่ network storage Blackmagic Cloud Store ตัวใหม่24 TB Max ตื่นนะตอนนี้ 48 TB โอ้
เป็น M.2 rate อยู่ข้างในน่าจะแพงอยู่แหละด้านหลังก็เป็น 10G Ethernet 4 ช่องมี 100G Ethernet ด้วยมีตัว 10G ไวปิดปื๊ด9995มีทอน 10,000 มีทอนนะครับเหรียญนะครับ300,000 400,000ให้เช่าฟังยังงง rental แต่ไม่ใช่ resolve เอาเหรอ ให้เช่ามี อยากใช้กี่คนก็บอกจบงานก็จบกันไปมันก็เหมาะกับการทำงานคลาวด์ครับก็ฟรีก็ใช้ได้ก็คงจะอยากใช้สตูด้วยตัวนี้ Blackmagic Cloud ตัวใหม่มี organization เข้ามาแล้วนี่บริหารจัดการเก็บตังค์ Cloud Store License Project Server แบ่งกรุ๊ปได้นะครับให้เช่าละโปรแกรมอันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับมีการเช่าเดี๋ยวลองดูเช่าสัก3 คนอะไรอย่างนี้ได้ไหมเป็นช่วงๆก็เหมาะกับการทำงานแบบคลาวด์นะครับ
Cloud Store Cloud Store ก็คือซิงค์ไปที่ Cloud Store นะครับแล้วก็มีได้ Account Blackmagic ID คาเมล่ามาแล้วครับ a lot of controls and features. We took a lot of ideas from broadcast cameras, funny enough, and we wanted it to be affordable. So we really wanted to use broadcast connections. And that was kind of a great idea until we launched our 12K sensor. And that was an extremely high-end feature film sensor, and the high-end film industry loved the sensor, but the camera body now became the limit. It didn't really have the correct film industry connections. It makes it really hard to add accessories used for film shoots. So we wanted to fix that. But also, we kind of thought a bit more deeply about it. We sort of started to think about what a new digital film camera might be. What if money was no object? What happens if, in our past cameras, we've always worried about affordability. What if we didn't care about cost? What could we actually build? So the good thing is we had a lot of really good ideas. We had some really good project goals if money was no object. And we wanted to build our dream high-end digital film camera. We wanted to have everything we could have ever wanted. We wanted no limits on features and no matter what the cost was. And we also wanted to design a whole new generation of image sensor. And we wanted that camera to integrate into the whole Ursa Cine เอาเรียกว่าใส่กันสุดๆมั้งตัวนี้ครับ Ursa Cine 12K เอาละขอที่หน่อยโชว์เซนเซอร์12K 35 มิล large format sensor anamorphic lenses. It's got a massive 16 stops of dynamic range. That's the most of any Blackmagic camera by far. It's got larger photosites than this sensor for better light collecting ability. And it's also got the symmetrical RGBW sensor design, so we can do in-sensor scaling. Now, the dimensions of this sensor are 12K full fair bit on the color science on this new generation sensor. Now we've actually added the DaVinci Resolve color science into the image sensor itself, which is really quite มี color science โดยเฉพาะเลย color science Cine แล้ว it's kind of like a new type of film stock. You get much better color reproduction. Plus there's clear pixels in the color array, so you get better boost in sensitivity. And the higher resolution allows really smooth images with better handling of fine detail. So the images are just really high quality without being overly sharpened or harsh. Plus, that excessive resolution gives you full RGB color at the delivery resolution, which is really nice. I'll put them back there. I kind of always feel weird touching sensors. It just feels wrong. Now, the color filter is also symmetrical. So like I was saying before, you can do in-sensor scaling without harsh aliasing. So now let's check out the camera. So I'll bring the camera out. มาแล้วครับกล้องมาแล้วโอ้โหตัวเริ่ม Now the lens mount, if you can get a shot of the front there, the lens mount includes the shims now for fast changeover when you're rigging the camera. And there's also both PL and EF locking lens mounts included with the low pass filter installed, and it's been designed for the 12K sensor. Plus it has built-in ND filters with 2, 4 and 6 stop increments, and they're electronically controlled. Now the viewfinder attaches to the front with a small dovetail, so it's almost instantaneous to remove. I can show you there's a little lever here. So you flip that and then the dovetail, you can take it out. There. So it's really cool. viewfinder ก็ขยับปรับได้
เป็น Ursa Cine EVF น่าจะตัวใหม่power output. And that connector also has a pin to trigger the recording start and stop as well. So that's great for hand grips. Now there's two base plates to choose from, and they work with all the standard dovetail plates. There's the 90mm base plates included with the camera that also does 15mm, but we have a dedicated 15mm plate as well. Plus we've designed a whole bunch of accessories designed for the camera. This includes the viewfinder, the top handle, rails, shoulder mount, battery plate handles, everything. And the accessories have all been designed in the same style as the camera. So let me show you the side here. So the buttons are all backlit now. They don't make a sound when they're pressed, they're quiet. Now the external monitor here is now a color LCD, and there's a 5-inch LCD that fully rotates and folds back into the camera. So let me show you that. So you can see the screen there. It rotates, and it also folds back into the camera like that. So you see it's really cool. Now there's a high-speed memory module inside. You can see the memory module. Memory module เป็น M.2 หรอโอ้เกรด battery systems. So let's have a look across the top of the camera if we can get a shot there. So we've got these dual antennas. It's got extremely high-speed Wi-Fi built into it. มี High Speed Wi-Fi อัปโหลดไฟล์ได้เลย It has built-in SRT live streaming. So what you can do is you can live stream Live Streaming ก็ได้ camera. So let's check out the other side. Actually, I should turn it on. I haven't turned it on. Let's turn it on. There's the power switch here. So the power's on very quickly because it runs Blackmagic OS. So what we can do is, I'll fold the screen in here. So we have this assist station on this side of the camera. Now we had this on the original Ursa camera. It was really popular. So it's very nice to have it back. Now it has a sun shield here, so I can open up the sun shield. So it has that there. Plus you can remove it just by clipping it there. Now we've got quite a lot of new features on this screen. It includes the standard heads-up display plus menus. I can show you the menus. There it is there. But we also have a focus page เมนูใหม่สำหรับกล้องนี้ here. So you can see it there. So it lets the focus puller see the lens and set markers. So we can add some markers. ผู้เซตมาร์กได้อ๋อเซตมาร์กได้บนนี้เลยครับ There. It's a bit hard to use from the other side. And so as we change the focus, you can use them to set focus points. There's also space on this screen to add a bunch of new things. We're going to work with film crews and some of the more high-end customers over the next few months to add a few more features into this assist screen. We think we can go a lot more further with it. But again, because it's used by high-end film crews, we want to make sure we work with people to finish those screens. But I think we've got a lot of flexibility on that side to add all kinds of interesting features. Now across the top of the camera here, we have 2 more USB ports, and you can see them there. And what that does, it allows us to add like USB expansion for like third-party accessories. And so there's a lot of expansion on the camera. Now let's talk about some of the
camera specifications because that tells you what basically it can do. Now, as I mentioned, it had extremely fast processing. The media module supports 4 M.2 cards, and each M.2 card in the module has 4 lanes of PCI Express to it, which means that with the 4 cards, you get 16 lanes of PCI Express in total, which means it handles massive resolutions and frame rates. Then with the 10G Ethernet, you can access the module basically as like a DIT card built into the camera. As for resolutions and frame rates, at 12K open gate at 3x2, 12K 80 เฟรม 100K 100 เฟรมตามอัตราส่วนนะครับก็สามารถบันทึกเฟรมเรทได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ Open Gate 8K ที่224เฟรมโอ้โหเลือกถ่ายได้เพียบเลยครับ a lot of spherical and anamorphic Super 35 lenses, sorry. It can also handle like 9K, 70x9 and 60x9 formats, which are similar to Super 35 3perf. It can also do 9K 2.4x1, which is similar to Super 35 2perf. So the large sensor can be scaled and cropped in a lot of different ways, so it's very flexible. Now for the post-production side of it, was one of the really important features of this camera. So we have the fast media module. We also have the fast 10G Ethernet on the back. ก็เป็นกล้องที่ใช้ได้ทั้งซีเนแล้วก็ใช้ทั้งโพสได้ทั้งโปรดักชันนะครับ Wi-Fi 10G Ethernet, and those proxies will go up really quickly. Now the Blackmagic Cloud website will then distribute those files to everybody else in the post-production teams. Now we have a 3-bay rack-mountable Blackmagic Cloud, media dock designed for editing and color correcting from those modules. So it means you can offload, the media card offload time is reduced because you can basically move the modules out of the camera and place the modules in the camera. So I think it'll be pretty cool. So it really is an amazing camera. I'd love to show you a quick video that we shot with it, and it sort of shows you the results you can get. Plus it shows you some of the behind the scenes action. We had 2 SSNE 12K cameras on this shoot. So let's play the video.สวัสดีนะครับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับคุณการิกปิกไวแบร์เนาะคุณ VM สิทธิโชคนะครับตอนนี้ดูหนังที่เขาถ่ายด้วยกล้อง
เออร์ซ่าซีเนไปก่อนนะครับกำลังโชว์ความสามารถที่ใช้คู่กับเลนส์อนาโมฟิกหลายๆตัวครับแล้วก็สัดส่วนของภาพในการถ่ายต่างๆถ้าเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เขามีสาธิตดาวินชีรีโซฟ19ไปแล้วครับมีฟังก์ชันที่แบบตื่นตาตื่นใจเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวไว้รอโหลดตัวเบต้ามาแล้วก็สรุปให้อีกทีนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ So as you can see, this is a revolution in high-end digital film. It's been specifically designed for this. There's been no expense spared into around a new technology, new sensor design, and post-production workflows. It's our dream camera. So it does mean it's quite a bit more expensive than you'd expect because it's such a high-performance camera. But it does come with a kit and a road case. It includes the top handle and the shoulder mount. It comes with a PL lens mount. It also includes a lockable EF lens mount. And it also does include an 8 terabyte media module. And there's also a battery plate installed. Plus there's an AC power supply installed as well, included as well. But you can change the battery plate to different battery systems if you like. So the new Blackmagic Ursa Cine 12K will be priced at $14,995. So we're building initial cameras now. However, this is a very high-end camera, so we'll initially ship to a small number of select DOPs. We want to make sure we spend a few weeks checking that we've got all the software features we need, plus all the film accessories work well. And then we'll increase production as we work with those high-end customers. We also have a separate kit that includes a viewfinder. So it's in a slightly larger road case and includes all the features that you get with the other kit, but it includes the viewfinder and all the viewfinder mounting hardware. Plus it includes the USB-C cables. And there's two different lengths, like options for mounting the viewfinder. The one we've got here, plus an extension arm, like a long extension arm that extends out if you want to move the viewfinder away from the camera. Now this kit is called Blackmagic Ursa Cine 12K plus EVF. And the cost for this kit will be $16,495. But the viewfinder can be purchased separately for $1,695. Plus there's a whole lot of other accessories available for the camera. Includes battery plates and handles and grips and lens mounts. And all these accessories have been designed to match the Ursa Cine style. So it's really an amazing camera. It's just incredible to shoot with. I can't wait to take one out for myself and just have some fun with it. Now we've also, I mentioned just before that we built a media dock for the Ursa Cine. It's very similar to a Blackmagic Cloud dock, but those are SSDs and U.2 discs. But this dock can handle 3 Ursa Cine media modules. So let me show you. I'll bring the product out. There it is there. I'll move this over a little. There it is. Oh. You can really see how nice it looks. Oh, dock. Blackmagic Media Dock นี่ไงครับมาแล้วตัวด็อกนี่เหมือนตัวการ์ดรีดเดอร์ใช่ไหมที่จะส่งไฟล์ขึ้น Cloud Store. The cloud, like you can see the storage status, which is really nice. So let me show you how it works. So I'll bring it around here and I can connect some power. So if you can get a bit of a shot of the front there, you'll see the media modules can be read by the dock when I plug the power in. So you can see there the fan spins up and it'll then start to talk to the modules. And it'll quiet down. Now it's booted, so it's running Blackmagic OS, so it booted really quickly. Now it's gone quiet again. So you can see the modules will then get checked out and then they're available over the network. So to remove a media module, they're really easy. You just click the little line there and the module comes out. In fact, what's really happening when you open that, it brings the module offline. As soon as you click that, the module goes offline and all the storage disconnects from it so that they can be pulled out safely.
And then when I plug it back in again, and then just click it back in and you'll see the LED ring illuminate as it accesses the media module. So it's checking the media and mounting it over the network. And so now anyone can connect to it. Now the LED ring is green for read and red for write. And this media dock's really useful to have. It means the media can be accessed immediately. Even though SSNI has 10G Ethernet, you can plug your camera into the network and access all the media on it. Like this is the cloud store. Having the dock is much more practical. It makes it much easier to back up the modules because it's so incredibly fast. Now this new Blackmagic media dock will be priced at $1,995. It's starting production, so it should be available in a few days. We also have a cover for the Blackmagic media module, which I'll bring out. I might turn the camera off. There's no point wasting power. So it allows you to protect the media module when it's in transit. แถมกล่องใส่ media moduleอะไรอีก There it is there. In fact, I'll get the current 12K camera sensor. So if you can get a shot there, there it is. So it's a 17K sensor, and that's the current 12K sensor for an EOS Mini Pro. Now it's a full 65mm in size, so you can see it there compared against the original sensor. And you can really see how big it is. Now it's 50.8.ตายเกือบ70มิลแล้วนะฮะ So this larger size means the sensor is 17K. Its resolution is actually 17,520 pixels by 8,040 pixels. It has 16 stops of dynamic range. So let me show you how... 16 สต็อป 17K 16 สต็อปIt's got such a large sensor, we need some new lens mounts. So we have the LPL and Hasselblad lens mounts. And SSNI 17K will include both. Let me take off the lens so I can show you the sensor. Well, I probably should turn it back off again. So take off the back box. And you can see down into the sensor. These sensors out here. So if you get a shot down there, you can see that there. You see it's a very large sensor. Now this model doesn't have ND filters built in because the sensor's so large, the filters don't fit. Otherwise the features are the same. So it's an amazing... ก็ท่านที่ดูตอนนี้นะครับก็เป็นกล้องตัวที่มาใหม่นะครับตัวนี้เรียกว่ามหึมามากครับ65มิล 17K มาสำหรับพวกโปรดักชันหนังใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ชนกับ Alexa 65กับตัวเมื่อกี้ก็ชนกับPortable ได้นะ65แล้วก็ตัวเมื่อกี้ก็ชนกับพวกRed Raptor กับ Sony Venice 2นะครับก็ราคาย่อมกว่าเยอะ The image quality is really nice and it's very affordable, but it wasn't the only camera we were designing. The Blackmagic Cinema Camera 6K is
to 6K. Let me show you. เดี๋ยวมีพิกซี่สิก 6K มาแล้วครับกล้องแบบกล่องที่คนอยากได้6K full frame เท่ากันเลยใครอยากได้แนว โคโมโดซิงค์ Blackmagic คาได้ด้วยใส่ CFX ได้2ช่องดูเวอร์ชันที่ลิกแล้วฮะสวยเลยตัวเล็กนี่ ตัวเล็กนี่เด็ดจริงตัวใหญ่มาหลอกตัวเล็กนี่เจ๋งมากฮะเอาลิกแล้วสวยใครไม่ชอบแบบ 6K แบบทรงเดิมนะตัวนี้น่าจะตายมี SDI ด้วยข้างหลังYou can plug, it's a microphone input with 48 volt for phantom power, plus you can plug the microphone in there. Now let's check out the other side of the camera here. You can see it's got the LCD, it's got a 4-inch touchscreen. So the camera runs Blackmagic OS. So let's use all the features in Blackmagic OS, and it's the same size LCD as the Ursa Mini Pro, but it's brighter, so it's better in daylight. It even has 3D lookup tables, which also come on the monitoring out. It has a heads-up display for status and record parameters, and you can touch the controls to adjust them. It also has a digital slate, so you can tag files with metadata for post-production. But there's also a bunch of direct controls on the side there for all the important controls, such as a dedicated button for ISO, white, bounce, and shutter. Plus, there's also a scroll wheel for iris adjustment. ดีเลยครับมี control playback ด้วยปุ่มนะครับไม่ต้องแตะจอก็เป็นเชิงกล้องออกฟิลกล้องซีนีมาเนาะ It's a big, large red record button. Plus, there's buttons for high frame rate, focus, zoom, and grabbing stills and accessing the menus as well. So it's really cool. Actually, I'll turn it on. Switches on the back there. And I can bring the menus up. There it is there, see? So you can see the menus. You can get a shot of that there. เมนูมาแล้ว Cool, thanks. We didn't get this here. So you can see you can change the side plates, and there's a riggable one. So we're never really quite sure how people are going to use it. So we've designed a lot of flexibility in. So having these side plates, they can be changed, and you can get different types of plate. But they're really simple. I mean, people can machine their own. We'll probably have the spec of it in the manual, so you can machine your own versions of them. And we have plates with mounting points, and we have a plate that holds an external disc or a phone. We also have a plate with a rosette, this one here, for mounting like a side handle.
and we include some plates with the camera. So we'll check out the back now. If we can get another รุ่นนะครับ shot Pixis from there, you can see 6K there's a wide range of connections on the back. It has USB-C on the back. That lets you record to an external disc. มี SDI It has 12G SDI for on-set monitoring. Obviously, SDI is better than HDMI because you can run the longer cable lengths. And the monitoring output has the dedicated overlays. If you can get those there. เป็น L mount There's also a sync time code and reference input, so it allows you to sync the camera on set. มี And there's a 1G Ethernet connection, so you can access the CF Express cards, and they actually look like network storage. So you can connect, like you could connect DaVinci and Grade out of the camera, or you can connect it to the internet and get really fast media sync to Blackmagic Cloud. Now you can plug a phone into the USB and also use mobile data. And the Ethernet supports REST APIs for camera control as well. เสียบ Now, if you look there, we also have a iPhone cinema-style DC power ส่งไฟล์ connection. ได้ There's also some connections on the other side of the อินเทอร์เน็ต battery ก็ได้ there. So there's a 3.5mm video camera style audio input. That's for low-cost microphones. There's also a headphone jack for monitoring. Now we'll talk about the media. It supports 2 CF Express cards, and they're protected by these dust covers here. So it allows same time. So it'll sync the proxies first. So the post-production team get the media almost instantly. And you can, if you select the DaVinci Resolve project on the camera, you can record and essentially sync right into the bin. So as you shoot, the shots are actually arriving in the DaVinci workstations right in the bin from the editors. So that's never been possible for us. So it's really cool. It's very amazing, you know. And it's constantly syncing. So even from multiple cameras. So you just need to connect the internet or a phone for mobile data to the camera, and you can start uploading Blackmagic RAW files or the proxies or both. So it's really cool. The other thing it does is it supports live streaming. So you can live stream to your clients. They could watch the shoot live anywhere in the world. So you just got to connect a 5G or a 4G phone. And there's also a streaming status indicator on the LCD. So it includes the data rate, so it shows you what's going on with the stream. And you can stream to platforms, like obviously, or you can stream to the ATEM streaming bridge, because the ATEM streaming bridge can basically drive a TV for the client, and it'll convert the live stream back to video. So imagine the post team watching the shoot live. I think it'd be really cool. Also, it's a professional camera, so it's got a time code generator built in. That's what the dedicated BNC input's for. It can sync the camera and hold the time of day. So as the cameras are moving around and starting and stop recording, they'll all get accurate time code. Then you can bring in all the cameras together in the new multi-source feature in DaVinci and edit all the clips. It also includes Bluetooth control, so you can download our Bluetooth app or build your own apps for like iOS or Android apps, things like that. It also includes a free SDK. Now, the new Blackmagic Ursa Cine viewfinder obviously supported, and the top handle you can get from the Ursa Cine as well as the same top handle. So it's really quite cool. Those accessories look great. So it's an amazing high-end viewfinder. It just looks so good on this camera, and it's a micro OLED display. It's really high resolution. So, and it connects to the front here with the same USB cable, and it powers from the camera. But there's a whole heap of different accessories that work with this camera. So there's mounting points everywhere. So you can use it in 1,000 different ways. So it's pretty cool. So I think this is an amazing camera with so many features. But it fully integrates into the whole post-production process. So the new Blackmagic Pixis 6K will be priced at $2,995. However, there's actually 3 models of this camera. So I'll show you. I'll just move them aside. I'll put this one over here. 2995นะครับราคาตัวเมื่อกี้ Lens mount model. ยังไม่หมดนะครับBEF มาตกใจ$3,100. ก็ยังมีทีเด็ดอยู่ช่วงท้ายๆนะครับยังไม่ได้พูดอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอนะครับ
color panel. Let me show you. I'll bring it out. มาแล้วครับตัวเด็ดตัวนี้ครับไมโครคัลเลอร์พาเนลตัวนี้ตัวเสียเงินนะครับ We spent quite a lot of time researching trackballs because we wanted to make them as small as we could, but they had to be very usable for like hours a day. And these are really nice. They've got a really smooth motion. I can remove the ring. You can see that, you know, that's how they work. There's the ball there and there's a proper bearing. You know, it's got a really nice bearing for the incredibly smooth rotation. It's not like bits of plastic. It's, you know, a proper roller bearing. มีqualify window curve SDR ด้วยตายละ than the older silicon buttons. So much better, actually. So let me show you how it works. But มีฟังก์ชันเด็ดๆจากตัวไมโครที่มีอยู่ครับไมโครตัวนี้ดอยแล้วนะ to the color page. There we are. Now the panel's Bluetooth, so you don't need a connection. I've already connected to this computer, so it just works even from down here. So I can use the trackballs to change the color. So you can see there. So it's pretty cool. Now I can also use the reframe shots on the keyboard as well. We have shift up and shift down buttons. And these add extra features to the buttons, but they also add they change the state of the trackballs. So for example, I can press and hold the shift down and use the trackballs to adjust the framing. So there's a shift down there, and then I can do framing. โอ้โหมีรีเฟรมได้ด้วย And so the gain trackball does the size and position, the gamma trackball does the rotation. So we can also adjust the power window with the trackball. So let's add a window. ปรับ power window ได้ด้วยนะครับเอาแล้ว And then I can press and hold the shift up key and use the trackballs to adjust the power window. Now the gain trackball does the size and position. And เหมือนเอาตัวโปรเข้ามาใส่ในนี้เลยนะครับผสมเลย I can do the rotation. I can change the shape. Then I can change the size. And the มีภาษาไทยคืออะไรครับเนี่ย is it's localized. So we've actually added multiple languages. So initially we'll have English, French, Spanish, German, Italian, Portuguese, Korean, Japanese, Chinese, Vietnamese, and Thai. And we'll add a few other languages after that. So let me show you one of those panels. We've got a Korean one here. So you can see if you can get a bit of a shot of that. อ๋อมีปุ่มภาษาไทยด้วยนะครับมีช่องเสียบ iPad. Color panel is $4.95. So the English model is available now, and the other languages will ship in a few weeks' time. Oh, we do have an iPad. ก็คงไม่ซื้อเวอร์ชันภาษาไทยมั้งครับซื้อเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั่นแหละ So it's pretty cool. Okay, lastly, we have some new prices for Video Assist. So recently we've been working really hard on reducing the cost of these. We have so many cameras that support Blackmagic. โอ้มีวิดีโอแอสซิสต์ตัวใหม่อีกแล้วเนี่ย All the other great features in Video Assist, such as the monitoring and the recording and the scopes, plus the focus and framing tools. So now the 5-inch model of the Blackmagic Video Assist 3G was $525, and now it'll be $325. The Blackmagic Video Assist 3G 7-inch model was $765. It'll now be $565. And the 5-inch 12G model was $795, and that'll be $595. And the 12G 7-inch model was $995. อันนี้คือปรับราคาแล้วครับนี่ Use it all over the place as just a general monitor and scope, but it's fantastic with cameras, particularly the new Pixis camera. It's going to be awesome with that. So these new prices will be online and available today. So that's about all for this update. Sorry it's a bit long. It's so long I was worried I might have to go and stop and for a moment have a shave. So look, I hope everyone can travel to Las Vegas and see all these new products working. We'll have them on display and operating. It's been very exciting working on these new technologies. It's a privilege to be able to do it. And I want to thank everyone at Blackmagic Design for all the hard work they've done on all these new products and the software updates, because there's a lot of software updates coming.
And but everyone's really excited to see what you guys think. And okay, so kind of nervous. We never really quite know how it's going to go until we show people the new products. Anyway, thanks for watching, and please travel safely if you're heading to the show. And take care and bye for now. ก็จบไปแล้วนะครับยาวๆ2 ชั่วโมงกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสรุปเดี๋ยวมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทั้งกล้องทั้งตัวไมโครพาเนลนะครับน่าสนใจซอฟต์แวร์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับเดี๋ยวบางชิ้นบางอันอาจจะได้ของอาจจะต้องซื้อ มาทดลองนะครับเดี๋ยวเราถ้าได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับทุกท่านก็ดึกแล้วนะครับผมไปก่อนนะครับ